Pasan ka tukang kopi. Kalau lai indak ado, maunya lah baru dah kepak jorong tu. Perkasa, izin. Dari Babe Saidang Janda Guru Perkasa, yang kuat jejangko nan laki pun, mohon izin dulu ka bakeh mamak jo dunsanak kasadonyo, dak ulu kami babaliak pulang. Tarimo kasih banyak Babe Saidang Janda Guru, salamaik kanduang ka tujuan, kami lapeh jati nan suci sarato pukulan nyanyian. Utamakan kemesraan daripada keselamatan. Oh, Bang Dedi. Ulang baliak Rosa Salayo naiak di lagu iko. Kato bajawab gaya basapuik dari ami ka bakeh tukang saluang, nan Pak Jorong ko lah jadi panserap Mak Unyang. Oh, dari Damagek. Iyo, lain tanangnyo tukang kopi kan. Nan di tuo-tuo sajo, nan di pacu dulu. Ami. Dari ami kato bajawab gaya basapuik ka bakeh tukang saluang jo Damagek. Rancak dari pacu kudo tuo. Alah pandai tingkah manengkek sajo awaknyo, kalau nan mudo baraja lo dulu yo. Banyak nan dak tantu dinyo. Dari Damagek. Pasan kami. Lai dak lamah sukunyo mi, eh. Lagi deh. Iyo, saketek sajo pasan ami ka bakeh Damri nyo. Iyo kan, itu nan kami silau malam ko, eh. Pasan kami, Cik. Tapi ndak baa duduak ke Pak Jorong lah, Mi. Sungguah Pak Jorong dah lah lamo indak, Bang. Eh, dek Bang Dedi, Bang Dedi kan lai tampak, oh, nak ai, ai. Eh, bapayah ya kanduang batambah lagu, nak ai, ai. Eh, baitu nan kanduang bamanduang juo. Bang, tapi dah Bang, Pindahlah ka si Lusi lah. Dari urang Salayo, pindah ka urang Parabahan. Eh, ka urang Parabahan Salayo. Iyo, naiaklah sayang Mak Naro ko baliak. Bapasan Abang Naro saketek. Oh, Lusi dedek sayang Babang Naro. Lai ka mungkin Babang Naro katingga di Parabahan indak. Dari Resipa, naiak pulo nan punyo senyum sakali tu. Pasan ka Mak Naro ciek dari tukang saluang. Oh, Mak Naro. Kalau tukang kopi, lai nan tuo-tuo dicari. Malamar lah Mak Naro ka tukang kopi ciek baa. Iyo, bapasan ka bakeh kasadonyo saketek dari ami etek kadai. Ami iyo katuju nan tuo-tuo, tapi indak sambarang nan tuo-tuo juo doh, dai. Nan lai bagigi juo mode Pak Jorong ko ai. Nan indak bagigi baa lo doh yo. Jo ami kali kuih no. Mato Puncak, mari badama, Mak Itam, Tatias Tailor, Senang Jalan, salamaik datang. Pasan kami, ami, kalau kini ko, ndak tadanga pantun anak dinan ami. Indak gigi nan paralu doh, tapi lidah ka ganti gulo-gulo. Lanjut. Sana, Bu. Kok lai jadi babanaro ka parang lahat lah kakuan lai, lai di pincuran dek bang, mandi paginyo lalai, pai lagi maco dek bang, makan paginyo. Baliak ka Sanusi sabanta, ka baliak pasan dari Dawagek. Abang Naro. Deh, Lucy. Bapasan Mak Naro ciek ka bakeh Lucy. Kalau iyo lai ka mungkin rasonyo Mak Naro ka parambahan si, dipagagehan sudah rayo aji, sabab baa lai dek baitu yo. Abang Naro lah taragak pulo mandi di pincuran. Iyo, sasudah Lucy tingkah pulo dek Rosa, sanak ku kandak dari Bang Dedi Padang Bagian. Pasan ka bakeh Lucy. Oh, Lucy. Kok jadi Mak Naro ka parambahan bamandian di pincuran itu, pantun Lucy. Manga pulo lah Mak Naro ko ka mandi ka pincuran, nan Mak Naro ko mambaok pincuran. Tukang sanduak ko sampai. Oi, tukang sanduak, andai sabana dalam lah urang layai, antah apo-apo dek dari baconyo. Oi, antah apo-apo dek dari baconyo. Kok iyo babanaro sabana sayang ka Tuhan lai, lambek digantang dek bang oi lamo-lamo lai. Elok langsung kan dek bang si barayo. Dari Incin dari Putiah, tukang sanduak ko nampak lah salah mandi tadi mah. Iyo, dari Mak Naro bapasan lo ciek bakeh Lucy. Jan cameh, kalau Mak Naro ka parambahan, pincuran Padang Panjang, pincuran nan dari Padang Panjang ko, gadang aja Lucy. Oh, pasan ka Mak Jun. Jun. Awak lah sasek sabuk. Pi tukang kopi bakandak Mak Cut, baa ka baleh bagigi jo Mak Cut, yo. Oh. Gigi ndak paralu kini den bali. Gas nan paralu, yo, gaspol. Oke, Cik. Oi, dek Mak Adang, andai lai kamari lah batuan lai, tigo satatiak ni datang lai, datang lai. Bia denai Mak Icun lai nak barendang. Oi, rancak ami andai jo nan tak bagigi andai ami, oi, goreng ayam untuak awak surang lai. Tigo satatiak. Iyo. Ucapan salam salamaik baguru samalam suntuak ka bakeh mamak jo dunsanak kasadonyo, indak basibak jo basisi, yo. Indak baiko jo babateh, samo mandapek salam dari tigo sapatiak, naiak amai sanabu. Kandak papaya yang bakanduang lah diagiah nalayan, tigo sapatiak beda salamaik tigo lalai. Lai bagi randai jadi malam ko. pasan pulo mawata saketek. Baa dek lah sombong bana urang Salayo ko kini. Kandak papayah, lah kanduang alah diagiah lalai. Dari tadi bawanta lai disapo lalai. Takadek abang banta baleh sajo. Oi, kok taserak nak kanduang bia dipiliah lalai. Asa janda rabuik jajo nan punyo lalai. Asa janda rabuik jajo nan punyo. Hah? Sisa lagu ya, dari Damai. Oi, dek damagek, damagek nan elok raso ka Tuan mai, urang nan pandai beda bakawan-kawan lalai. Urang nan pandai beda bakawan-kawan. Dindiang balangik payaya, oi, jo bicaro lah ka Tuan mai, jan sampai bumi beda, oi, kahujanan lalai. Jan sampai bumi beda. Dari damagek, bapasan kalu siko ndak elok, baso ndak tibo di siko doh. Naik nusi sana bulai. Lanjut. Tarimo kasih damagek, malam ko lah balai jo. Indak tantu baliak beda nan ka dibaco. Oi, sampai bilo dah tanda denai cai ko, dek mak icun lai, dek urang lai, dek mak dek denai tido lalai. Dek urang lai, dek dah dek denai tido. Yalah, bawa dari sana, di sananya. Di lagu barikut kito babaca, di lagu barikut kito babaca. Diputar lagi balai-balai dari pandangaran. Ya, kito angkek batas dulu.